Ja. Tere teile kõigile, kes on tänasele Eesti karikavõistluste 1-16 finaalile tulnud. Täna kohtuvad esimeses liigas palli WRC Kiviõli Irbis ning madalamas teises liigas olev Praasik WRC Jokker. Tänasest mängust sõltub, kes sai tätata 1-8 finaalis. Nüüd loome ette võistkondade koosseisud. Praasik WRC Jokker. Number 1, Oliver Wunder. Number 80, Rauno Bruuli. Number 79, Rauno Reiman. Number 84, Jaan Jalas. Number 93, Rainer Mägi. Number 85, Marko Nahkar. Number 71, Ergo Teino. Number 97, Janar Bragi. Number 77, Madis Lange. Number 94, Erva Vaatman. Number 92, Rene Lill. Varu pingil on 99, Kaardi Riiberg, number 90, Ain Platatsis, number 98, Andres Cestelov, number 91, Kaardi Riiberg, number 95, Vaiko Eger, number 87, Priit Petlen. Meeskonna treener on Kristjan Lemberg. Kiviõli, FC Irbis, põhimeeskond. Number 1, Elava, Vorobi Dimitri. Number 6, Etneri Anek. Number 17, Seselam Dimitri. Number 21, Urbanov Turak. Number 15, Moskaljov Andrei. Number 9, Kirillov Dimitri. Number 22, Steinberg Erik. Number 5, Rusalka Stanislav. Number 23, Portgata Emanuel. Number 14, Makaron Aleksandr. Number 11, Statov Tõnis. Number 4, Varu meeskonnas Smetali Anton. Meeskonna esindajan on Anatoli Sõõmin. Thank you.
Thank you.
Ja Emanuel Kortska ja viis kivi oli FC Irbisi juhtima 1-0. Ja number 9, Dimitri Kirillov, skooris 2-0. Thank you.
Pruuli läheb värava seisus 2-1. Thank you.
Thank you.
Number 9, Dimitri Kirillov viib Kiviõli FC Irbise 4-1 juhtima. Thank you.
Ману, с тобой, Ману! Yeah.
Thank you.
Thank you.
ja Ergo Deino teenis punase kaardi. Raasik Kertsi Jõhker tegi vahetuse, väljak lahkus nr. 80 Rauno Tuuli ja tema asemel saabus nr. 87 Priit Petlem. Thank you.
Ja FC Ökka tegi erikordse vahetuse. Väljakult lahkus numbri 85 mängija Marko Nahkor ja tema asemele saabus mängija numbri 95 Vaiko Eger. Thank you.
Kivijõli mängija number 5 Rusanov Stanislav viib Kivijõli juhtima 5-1. Корпус, дай! Брюха, брюха, дай! Эй! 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 Э
Ja kivijäljellä jäi yhä meikä vähemmistö. Eftsi Jaske kaotas kohtumisse 5-1. Tänan kõiki, kes tulid kohale mängu vaatama. Ja auhine võitjad on Liis Lille ja Aleksandr Kordovski. Panun kõige patsile.